meureun video mah. Ya, seru banget. Hah? Oh, lokasi bangunan belum pada jadi di laut. Ntar lagi nyampe, belum nyampe udah jauh ting. Libur, mancing. Jalan mancing. Oke, mancing di sini. Dermaganya. Bentar lagi. Masih sore panas. Ini bagus kayaknya. Oke, udah nyampe nih. Nyoba mancing sini, katanya di sini ikannya bagus-bagus nih. Ini pantainya, kita mancing di sini. Oke. Oke guys, gede angin. Ntar dulu ya, kita lanjut dulu, ntar dilanjut lagi. Ini ada juga lagi pasang. Bagus juga kalau ikannya di sini nggak banyak, bagus. Kita coba aja. Airnya masih pasang. Oke, nyampe. Udah lumayan banyak juga yang mancing.
nggak enak. Oke, strike. Ayan, strike lagi. Dua. Oke, mantap. Umpan udang memang mantap. Kita lempar lagi. Straight. Lihat. Nah, insangnya ini besar kan? Mantap. Ikannya bagus-bagus, besar. Mantap. Oh, strike lagi. Mantap. Ikannya berduri. Takut. Oke. Banget. Ikannya banyak. Seru.